Sunod-sunod na an mga aktibidades nga gindudumara han syudad han Tacloban kalinya han usa ka bulan nga selebrasyon han Sangyaw Festival. Usa han pinakamarisyo hini an Parumba Pedicab Race nga gindumara ha may City Hall grounds, hadin ika-16 han Hunyo, Domingo nga adlaw. May-ada 50 nga teams ngan 150 nga mga drivers nga bumulig hini nga parumba. So, katatapos pala an aton 4th Mayor Alfred Parumba 2013. This is a modified pedicab race nga diin may-ada kita 50 nga mga pedicabs ngan 150 liwat nga mga riders, kay a team of three. Usa nga pedicab, tutulo nga riders. So, tutulo, ito usa ka team, tutulo ito nga riders or players. So, nagtikang na kita kanina, natapos na, ma-open na la kay baga, despite han aton panahon, nagpadayon kita, ngan baga, nakita naman naton, so far, baga, okay man, successful man, waray man ha aton, baga, nagproblema han aton mga riders. So, salamat han aton mahal nga patron. Risyo, pero makapoy gihapon. Amo gihapon, marisyo, tas makapoy gihapon, nabikog na la ak tiil. Amo la. Okay man gihap. Ano, pati katulog sa tuwaray. Nataktak pa ngani pustiso nam kausa. Ako, mga, kuan na, ay, kuan pala ako nagpedicab. 15 pa la ak edad, kuan na, katuig. Pat na katuig. Amo ko la tak kuan ini, parang pedicab, waray na iba. Waray man kita, di man kita namimiss it mga sigarilyo, amo la pedicab. Napasalamat ngay-an kami kan Mayor Alfred Romualdez. Madamo nga salamat ha imo. Agod pahalipay ha mga pedicab drivers hin may-ada mga cash prizes hini nga parumba. Ginsumatan gihapon kita han buhatan han City Sports Office han detalye han ruta nga ginsubay hini nga parumbaay. An karisyuhan hini nga mulay ngan an cash prizes nga makukuha an mga rason han champion team han ira pag-api. An katikangan, an started and finish hini dinhi. Dinhi ini ha may flagpole han, dinhi ha Canjurao Hill. Tapos malusad hira ngadi may, ano to dida, may DYBL, then madiretso liwat hira nga may Leyte Park, then balik na nganhi, masaka. Tapos makadto liwat an second rider. An second rider, malusad, masakay niya, sakay pasahero niyan, first rider, then malusad liwat hira didto, ubos, amo la gihap nga ruta, may DYBL up to Leyte Park, then masaka nganhi, makuha liwat an third rider na, amo an ma-drive, then an iya pasahero, an duduha na, an first ngan an second rider. So, malibot. So, ito na, siya an im nabot, of course, amo an champion. So, may-ada kita champion, 1 to 10, nga diin an aton premyo han champion, 5,000 pesos, an aton second, 4,000, and third place, 3,000, and fourth place, 2,000, and fifth place, 1,000 pesos. An aton sixth place to 10th place, tagpa-500. Pero kay baga para pagparisyuhan man la ini an effort han aton mga riders, ginkuan ni Mayor nga pati liwat an aton binulig, may-ada tag 11th place to 50, ika-50, may-ada tag 300 pesos. Meaning, kay tulo hira, tagwa-100, 100 ha ira. Okay la kami, waray kami ginkuan. Okay la namon baga mulay na maging maupay kami, makusog gihapon namon baga pinapakita na nailob namon inin runner, in dalagan, kuan, in pedicab. Siyempre. Siyempre, para makakuan, makadaog ba. Tikang edad pa la kami, 16, high school pa la kami. Waray man inaakos amon kag-anak, amo an inaakos namon pedicab. Para la kami makasuporta han pag-eskwela. Mayor, damo nga salamat, ini nga pauyang. Papasalamat kami kan Mayor Alfred na iya ginhatag na pamulay dinhi ha Tacloban, ha, para amon karisyuhan. Damo nga salamat, Mayor. Sunod na mulay, magkirigta la gihapon kita. Total, para aton man ini. Inin, magiging okay la gihapon aton pamulay. Kita na ta magpupursige, puro kita magdadaog. Padayon nga nagdudumara an syudad han Tacloban pinaagi han buhatan han City Sports Office hin Parumba Pedicab Race. Agud matagan hin higayon an aton mga kabugtoan nga pedicab drivers nga makiapi ha sports. Ano man kakusog an uran hadin naglabay nga Domingo, an pagtagad han nanginginahanglan nga mga sektor han komunidad an primero nga rason nga an mga sugad hini nga aktibidades in nagpapadayon. Ini nga aton mga marginalized sector in society, ini nga aton mga pedicab nga kabugtoan, matagan naton hin paugdat hin kusog sports. So, kinatuig ini naton ginbubuhat para hira kinatuig may-ada nira ginkukuan, mabulig kay parumba, mabulig kay parumba. So, yana, ikaupat na ito katuig. So, baga so far, kanina, nangaro kanira mga suggestions or mga feedbacks para magmauro pa it aton Parumba 2014. Nagpapasalamat ako han mga bumulig hini nga aton Parumba 2013, labi-labi na han aton mga support group, aada an media, aada an police, aada an TOMECO. Ngan han aton mga riders, congratulations han aton mga riders.